Voilà. Payku Sare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lanndo si hiɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Ko atti kon tawo, a salmina neena jibinɓe lan ɓen, maapiiɓe fii an, ko tawata nokku kala ko mi woni, ara yimɓe goo nodday, yewta ɓe piiji fii an, tawata aray ɓe maapi. En fait, j'ai écouté beaucoup de personnes. Mi nani haalaaji buy. Kono min Paykun Sare, mi jentotaako fow. E lan anndi buy maapike. Tawde ɓen annduɓe ko mi yewtata kon, c'est clair. Mi yi'i maapunde mon nden, j'ai reçu beaucoup d'appels. E woɓɓe ɓen mi waawi ɓe jaabagol, woɓɓe ɓen kadi mi waawaani. Donc, lan hiwro on fow, lanndo si hiɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Mi waawataa lintude fow, wonɓe lan noddude, alaa lan heɓugol, lanndo Paykun Sare, qu'est-ce qui passe exactement? Comment était la situation? Donc, moi, je donne pas beaucoup d'explications, c'est juste un petit peu ce qui concerne aujourd'hui mes trucs, ce que je sais, ce que je peux. Et tout le monde connaît chacun à sa capacité. Je suis pas un peureux, je suis un jeune qui fait sa vision, qui a toujours des talents. Mi nani buy no yawo, non, il veut la buzz. Moi, je fais pas de buzz. Moi, je suis déjà l'homme qui a le buzz. Donc, hannde, hannde, alaa ka ndaarata vidéoji tati, ka tawata ko fii Lagine wona wowleede, tawa vidéo Paykun Sare ɓattaaki ɗon. Ko soit ko kupuɗo waɗi e page mum, walla do arɗo ndaari vidéo an. Donc, moi, j'ai pas besoin de buzz. Annduɓe ɓen kadi frontière on, ils sont bien et belle vie. Donc, d'abord, je remercie ma maman et remercier toutes les personnes qui sont inquiètes, mes collègues, mes abonnés. D'abord, des personnes d'abord qui ont appris des nouvelles d'une façon très agressive. Donc, lan toro on yaafuye, onon ɗon fop tawooɓe ɓen intoxiqué. Mi anndi hakkunde Allah woodi ay nodduɓe lan, tawi no pique crise. Et j'écoutais des gens qui disent que, qui connaissent ma famille, qui ont parlé avec ma famille. Donc moi, tout ça, ça ne m'intéresse pas. Mais aujourd'hui, d'abord, j'ai compris ma puissance et ma capacité en République de Guinée. Bien entendu, j'étais à la frontière, donc avec des preuves. D'ailleurs, moi, j'ai cette pièce que je vais vous montrer, qui est là déjà. Une pièce de la République de Guinée que je n'utilise pas. Moi, je suis double nationalité. On avait un programme à Koundara que je devais me rendre sur lieu. Donc, c'était une mission de mon équipe. J'ai quitté, j'étais pas avec Abi Fatako en fait. J'ai quitté l'endroit avec trois personnes qui sait bien, qui étaient avec moi. Mais yalti ko wiyetee ɗon Kunkande vers 11 heures, 11 heures environ, 11 heures, 12 heures. J'ai décidé de me rendre à la frontière pour rassurer les gens que je ne parle pas au bizarre. J'ai fait un direct. J'ai montré là où je suis. Le moment que j'arrivais à la frontière, j'ai fait la devise pour me rendre à Koundara. J'ai passé la première frontière entre Guinée et Sénégal. J'ai allé au maximum 30 kilos et quelques mètres. Mi ari haa ka poste Guinéen ɓe ɓen. Ɓe inni yo mi tippo. Mi tippi parce que j'étais là. Mi tippi. Ɓe inni lan mi jonnu ɓe kaydiiji oto on, je l'ai donné. Ɓe inni lan mi jonnu ɓe pièce ji an ɗin, j'ai donné. Après, on m'a demandé pourquoi j'appelle à la trouble publique. C'est moi qui insulte, je me prends pour qui? On m'a déshabillé, on m'a dit d'aller s'asseoir. Voilà, ils ont commencé de faire des trucs bizarres en me menaçant, soi-disant ils vont me transférer, ceci, c'est comme ça. Donc, e nder huis clos ji ɗin, on a négocié et on m'a pas pu déférer. Donc, ils pouvaient pas me déférer parce que je suis pas un citoyen guinéen. Donc, à travers de ça, Beaucoup de choses ont passé. E, mais nder ɗum ɗon, entre 15 heures à 23 heures, je ne détenais pas mon téléphone. Ko arɓe ɓen ka poste, inde mi wallin appareil jan ɗin ɗon e mes trucs, ko ɓen ɗon ƴetti. Donc, il y avait beaucoup de choses qui ont été passées sur les menaces, des trucs très bizarres. Mais alhamdulillah, ça ne me fait rien, ni Paul, ni Pierre. Hande kadi ni, jango, jango, walla hande, hande, si haajo an yani yahugol Lagine, mi yahay kadi. Ɓe wi non, o mi rewata ɗon parce que ko mi citoyen sénégalais. Si tawno non lan jogitino kaydi Lagine, ɓe transférayno lan ka maison centrale. Min, mais d'accord, j'ai pas peur. Donc, ils ont fait beaucoup de bizarre. Tawi kaydiiji ɗi mi jogiti ɗin, ɓe wawata lan ɗi transférugol parce que na mi citoyen jo maɓɓe. Malgré lan haalde fii Lagine, mais na kaydi Lagine mi jogiti. Ils peuvent rien. Donc, j'étais sur place. Rien n'a passé. Ɗum ɗon ɓe piya lan, ko ɓe inni lan tun ko mi yahu, mi ɓorto, mi accirani kilooti, ɓe joɗɗini lan ɗon. Donc, ils ont demandé des négociations, j'ai appelé les amis qui étaient derrière, ils sont venus avec des potes, on a négocié. Tant mieux, on m'a fait payer un peu, puis on m'a dit de se retourner vers Dakar, je peux pas passer en République de Guinée. Donc, c'est comme ça c'était passé, c'est pas quelque chose qui est bizarre. Mais ce que mettons dans tout ça, les policiers guinéens se comportent mal. C'est-à-dire, no yurmi quoi. C'est-à-dire aujourd'hui, il se comporte envers moi, soi-disant que voilà, c'est toi qui insultes Doumbouya, c'est toi qui insultes telle personne et telle personne. C'est ça qui m'a étonné envers eux. Et puis, il veut me frapper aussi. Mais alhamdulillah, je veux dire à toute une personne, partout là où tu es, il faut te rassurer. Tout va bien, c'est Paikoun Saré. Et j'ai pas besoin de mentir pour dire que voilà, je suis tel lieu, tel lieu. Ɗo waawi yahugol ndaaron. Entre frontière la Guinée on et capitale Dakar nga, c'est combien de kilos? Ça, c'est pas quelque chose de buzz. Mais il y a des gens qui en pensent. Aujourd'hui, on parle pour faire de buzz. Non! C'est dépassé. Hande mi alaa concurrence mo mi waɗi de buzz. J'ai pas cette concurrence. Dire que voilà, Paikoun Saré faire de buzz. Mais il y a des gens qui veulent prendre mes vidéos ou parler mon nom pour avoir des buzz ou des abonnés. Mais moi, j'ai pas besoin de buzz. Mais tout ça, c'est que m'enquête sur là-dessus. Mi yimɓe ɓen, ko haa honto yiɗuɗon lan? Haa honto tawata ɓernde mon nden, si mi heɓi problème, haray ɗon maapi? On faami? Ko ɗum ɗon mi, ko mi arti kon ber ko réseaux sociaux, ko ɗum ɗon wullini lan ɓernde nden. Et puis voilà, e ɓe noddi neene an, ɓe hulɓini ɓe, ɓe inni voilà, ɓiɗɗo ma on nanngaama, ɓe naɓa mo maison centrale, il y a des gens qui ont appelé mon père, partout, partout, tawata des collègues qui ne sait rien de moi, voilà, ɓen ɗon fof nodda, ɓe maapi, parce que je n'avais pas, min mi hoolanooki gooto waaway lan arrêtugol, parce que ko mi citoyen. Donc j'étais pour une mission, je n'étais pas juste pour faire des trucs. Mais ko mi rappelata Guinéen ɓe ɓen, wata on miijono goɗɗo ko o miijanaaki on. J'ai vu certaines personnes dire que on te souhaite d'aller à la maison centrale. Min hakkunde Allah, billahi wallahi tallahi, si ko ber ko mi hulata kon Allah, ko ɗum ɗon waɗata. Sinaa ɗum min, hay Dumbuya so fijiri lan, mi naadindiray mo en distance. Hakkunde an e Allah. Ça, je ne mens pas, hein. Ko aduna ɗo. Min na ko wiyo, mi yay ɗo buy no inna, tu as des marabouts. Pourquoi j'ai remercié mon grand-père? Je fais pas quelqu'un du mal. Allez demander les gens qui connaissent. Moi, j'ai pas besoin de dire. Min go andi min na on buy yay lan kono ɓe anndaa lan. Buy yay lan. Mais vous me connaissez pas assez. Donc, pour le moment, je dis à certains de se méfier envers moi. Billahi wallahi tallahi. No woodi piiji tawayɗi. Mi nanay goy buy no waɗa ɗo birdi birdire. Birdi birdire. Mais min hakkunde e Allah, billahi wallahi tallahi, hay Dumbuya si lan faala mo naadindirde, mi naadindiray mo. Yalta kadi fus. Hara kadi hay mo yaltata. Je le déplace là où il est comme je veux. Donc ça soit clair. Min piiji ɗi mi mari ɗin, alaa génération an tiindotooɗo dartagol yeeso an. Quand je vois certains parler de buzz, de buzz, moi je parle pas de buzz. Faites que la réalité. Mais vous ne connaissez pas. Et il y a des choses dans nos objectifs, dans nos visions, nous n'avons pas de même apparence. Donc, allez vous faire taquiner. Vous m'avez souhaité la prison parce que tout simplement, je dis haut et fort, yaltoyay kadi, mare manditoɗon. Min ko mi haali kon, fus dérange ala en. Ce que je dis, Doumbouya a reçu un bal, ko min haali, jusqu'à preuve du contraire, gooto ata démentisude. Ñande goo non kadi yaltoyay no o vidéo Alpha Condé yaltiri ɗoo ni. Ça soit clair. Ko min ni kon Doumbouya, o heɓi baalwal. Yimɓe ɓen no détestine. Ñande goo, yaltoyay tout simplement ka miiji ɗon ɗon, ka tawata kadi billahi wallahi tallahi. Je dis haut et fort, tawata wata ko démentisade. Mare mandito ɗon. C'est moi qui le dis. J'ai pas besoin des arguments pour dire que voilà, no naatiri ɗo walla no yaltiri ɗo. Ko mi inni kon. Neeɓa ma yaawa. Mare de o vidéo. Dans l'histoire, avant que ça finisse avec Doumbouya, wooday yaltinoyɓe ko laaɓi pos envers ce que je dis. Doumbouya a reçu un bal, yaltoyay, tawon ko ɗum woni nder ton. Tawata kadi gooto yeddoyta. Et ces jours-ci, lan anndi jama buy yaltoyay, inna wala Paikoun Sarre avait dit, mais non, plusieurs no anndi ko mi haali kon, c'est une source très claire, qui n'était pas de dire comme ça ou comme ça. So ndaari kadi, wonɓe arde ka page an ɗo ɓen fop, commenta des injures, des trucs bizarres. So ndaari on taway ko faux compte. C'est des faux comptes pilotés par des personnes financées par des personnes qui se trouvent à la présidence. Lan anndi, hakkunde e Allah. Ko yimɓe tawɓe, ko ɓe Mamadi Doumbouya e entourage Mamadi Doumbouya faalanooɓe laavude cerveau Paikoun Sarre. Voilà qui ont passé par des menaces. Ko ɓen tawata hannde hino jogitii faux compte ji, no ara no wowla piiji ka nder page an. Ko ɗum waɗi, je ne bloque personne. Je ne réponds pas aux injures. Ce que je veux dire, je crois au bon Dieu. Min hannde ko min woni neɗɗo waɗoowo vidéo. Tawata quand tu détestes, tu regardes. Quand tu détestes, tu regardes. A ndaaray lan, hara ɗa déteste lan, et pourtant tu me regardes aussi à la même temps. Donc c'est pour cela, ça montre aujourd'hui, je suis bien et tranquille. Alhamdulillah, ɓe wi kadi, si siga ɗum ɗo heɓaali ma, a bambay gaño, acca giɗo. Paikoun Sarre, si naa ko iwri ko Allah, hay fus hewtataa mo. Si tawii dey ko anndaa kon yejjitaaka. Billahi wallahi tallahi. Donc, ce que je vais dire ici à mes abonnés, je sois fort. Hanki ko le 11. Hanki c'était l'11. Ko tawata Guinéenɓe buy ari yejjiti acte noble, tawoowo no wannoo danger République de Guinée on fokkutunooɗo. On anndi ari président Cellou Dalein no noddita le 11. Mi haalano non ɓe ɓe pita, organise ɓe fii yo Mamadi Doumbouya ar ka juulirde Bambeto. Vous savez, il y a des choses qui passent en Guinée, ko tawata ɓe waawataa faamingol on si naa menen haalani on. Jama, ko annduɗo mo bonan ma. Annduɓe ɓen, no Mamadi Doumbouya ardi Bambeto ɗon, e sadaka ittaaɗo on ka nder mosquée Bambeto ɗon, haa Mamadi Doumbouya ari ɗon, ɓen ɓe pita organise ɓe ɗum ɗon, yo ɓe anndu tun Mamadi Doumbouya wonoyay sabu ɓe pita buy kadi ware. C'est clair et net. Wonoyay sabu kadi ɓe pita buy ware nder ton. Donc, ce que je veux dire, Paikoun Sarre était menacé d'être arrêté dans la capitale sénégalaise. No woodi kadi wonduɓe e Mamadi Doumbouya, waɗuɓe vidéoji, wi'i attaquay lan. Min non, mi haalanay kadi Charles White. Si tawii ko gorko, yo anndu ɗo, si no woodi Guinéenjo hulɗo mo, wanaa min Paikoun Sarre. Donc ça, je rassure. Mi haalanay kadi Guinéenɓe ɓen, inchallahu. Mi kupay billet, mi tippora ka aéroport Bersiya. Si tawi ɗum tulti, min goy mi alaa ɗuɗɗinde haala. Ko terre à terre. Kadi hay gooto e hoore leydi aduna ndin ɗo, alaa mo mi suuɗoto. Parce que si tawi a anndaa neɗɗo on, wattu yila e makko. Hanki, ko ñalande tawnde sattayno e nder Pullo Fuuta, République de Guinée. Parce que ko nden ñalande ɗon ɓe deesudunoo fii bonnugol fii Cellou Dalein République de Guinée. Donc, il y avait beaucoup de choses. Ɗo woodi kadi piiji waɗeteeɗi, tawayɗi sa naataali ka nder leydi Lagine walla ka zone ma, tawata ko e fii ndin leydi ɗo wonɗaa gerande, a waawataa waɗde kon ko faalaɗaa kon. Ɗum ɗon mi repetanay on, mi haalana on. Inchallahu, Pullo Fuuta yo anndu en tawete e waɗay ɓe litton. Min Paykun Saare mi hulataa saboteede. Ko ɗum woni on faamaali. Min, ko min créé hoore an développé affaire réseaux sociaux. Vous comprenez? Ko mi woni hannde, a taway e nder la Guinée on fop, chaque jour, tous les temps, si mi ari, a taway wi ko Paykun Saare mo annduɗaa on caractère. Hannde no yurmi lan vrai vrai. Ko tawata neeniraaɓe an buy noddii lan. Tawi ɓen no wulli. Sabu an haɗi ɓe ɗaanagol. Ça a joué sur ma tête. On anndi min ko annda ɗo ko mi hulata ko hakke. Mi yiɗataa e goɗɗo wulla sabu an. Ko ɗum min ko ndaaroton e traceji an ɗin fop kala ko alaa sutura. A yi'ataa ɗon Paykun Saare. Senegal en janɗude. A townay junngo. A yi'ataa ka Paykun Saare yaata. Haa tawa mi waɗi ɗon bientôt jooni mi waɗay ɗon 4 ans. Bien entendu, bientôt mi waɗay 4 ans. Haa hannde a nanaali programme Paykun Saare e fii debbo no mardi problème. Fii on ɗum, fii onon ɓe ndaarooɓe lan, hooliɓe lan watta on hersu. A jinday aduna on haa fii Paykun Saare wowle bonɗi ɗi fop nana ka hoore ma. Jentoɗaa. Kono haa hannde a nanataa ka Paykun Saare aristra walla aristri goɗɗo no wola ko boni. Min mi ño'ataa goɗɗo. Jamais, plus jamais dans mes directs, lan attaque individuel neɗɗo mo wola fii an. Kono sikkuɓe ɓen ko buzz, min lan humpa anndugol ko buzz on ɗum won ɗon wowlude fii mum. Hannde ko hombo ndaarete la Guinée walla waɗo vidéo, ndaare après la vidéo. Ndaare menen waɗoɓe ɓen vidéoji fof ko hombo ɓuri goɗɗo visibilité. Donc min accu an alaa e buzz ko haaloton, c'est-à-dire c'est des trucs qui m'intéressent pas. Parce que min, ko mi watta kon ko non mi wa'i. C'est clair. Ko mi toroto tun jama on. So yi la Guinée Allah no ɓittiniri on ni, c'est-à-dire ɓerɗe Guinéen ɓe goo no boni. Kono hannde, monantoɗaa Paykun Saare a inna ko yo yaw Maison Centrale. Malgré tout, tout ce que je fais, mi waɗanaali goɗɗo. Ko ɗum waɗi, mi habboraaki goɗɗo yo waɗanan goɗɗum fii yo mi waɗu ko mi faalaa kon. Parce que wallahi billahi tallahi, si lan faalanno hannde, tawata kala ka décidete hara la Guinée mi taweteno. Hara no nini miɗo nder ton. E kadi annduɓe ɓen no anndi lan mari on capacité, lan mari on sabu. Kono neɗɗo, ko on woni fii bano Adama on ko dignité e confiance. Jama on ko duwa faamugol, min Paykun Saare ko mi haali kon fop, kala ko mi haali fee Dumbuya. Haa ñande ndi taggita kadi, ñande kala vérification laaɓuɗo waɗi, a taway way ko Paykun Saare haala makko ɗum woni nder ton. No ŋalɗini lan ka mi tawata hannde Guinéenjo jooɗoto a inna, a, ko Paykun Saare mi miijani yo naatu Maison Centrale. Tout simplement parce que ko mi pullo, miɗo wowlude fii yo pullo laamo. Ɗum non tun. Parce que fusa, mi jokka ɓengu goɗɗo. A tawata problème goɗɗo no memmini a tawa ko Paykun Saare woni sabu makko. Min mo mi mari affaire, ko tawo hino débordi, ala ka ligne, walla tawowo dow ko ka laamu bandi on tigi tawa ko ɓen mi mardi affaire. A yi'ataa miɗo waɗa vidéo on adresse e blogueur jo. La weltani Tidjane la puissance. Fii honɗum? Parce que les jours-ci, ka tawata o nani problème an, o immike ɗaɓɓugol source mum. Parce que page an on la mari adimiiɓe wonɓe nder ga. Tawata c'est l'équipe, en cas de problème, ɓe waawa e remontude information ji. Et nous sommes toujours poursuivis d'avoir des problèmes. Parce que mi haalani on golle ɗe men jokki ɗen, wanaa mo kala suusi ɗe tiindagol. Hannde buy worɓe buy ndaara e men ɗo. Meɗe anndi ɓe suusataa. Ɓe suusataa haalugol ko min Paykun Saare mi suusi haalugol ko. Personne. Il y a plusieurs aujourd'hui qui se retirent. Min mi suuɗotaako, wallahi, billahi, tallahi. Kala ka mi yaata kadi, jama on anday miɗo yaade nokkel kari, kala ko heɓi lan, hara c'est clair. Ko ɗum waɗi, mi woɓɓe no inna, non, c'est parce que Doumbouya est venu à Bambeto, donc il veut détromper. Non. Pourquoi? Min ko min haali, ko mi haali kon kadi, no woodi ko mi tippi. Haaju an alaa e waɗugol ɗuma. Min kadi ɗon sikkude ko haala ittita. Min naa mi on neɗɗo. Min si mi wi'i goɗɗum, anndu no woodi ka mi tippi. Haa kadi si tawi leydi ndin e kammu ngun fotti, ko mi haali kon haray lan anndi ko ɗum woni nder ton, c'est clair. Donc wanaa hoccagol au bizarre, sikka waɗay des bêtises. Donc ce qui reste clair, j'étais à la frontière. Vidéo no ka page an ɗum ɗon kan fenata ka. Vidéo on ɗon ka pas à la frontière jusqu'à fait la devise. Ɗum ɗon fenata. Donc, ka mi nanga ton kon kadi, preuve ji kadi yaltay avec le temps. Mi nani buy no waɗa témoignage ji, no waɗa birdi birdire. Ya Allah, ya moɗon, ko onon andi ko miijani lan, mi miijanaaki gooto ko boni. Ko waɗi, miɗo weltani soro an. E faamu, kala mo yiwɗa, no woodi ko o andi. Allah tagu fow o fonnaali. O tagi woɓɓe, tawɓe ɓen hino fanɗi hakkil. O tagi woɓɓe, tawɓe ɓen kañum kadi hino woni fort. O tagi woɓɓe ko ɓe faible. Ñande wo ñande a détestay goɗɗo. Kono Paykun Saare andintinnay on tun onon ɓe sikkuɓe no waylan détestude. Awa ñande kala sikkuɗon hiɗon détesti lan ko nde ñande Allah tippinta fii mon. Wallahi billahi tallahi ko mi toroto sukaaɓe ɓen fow e ko wakkilagol. Mi andi hande mo kala ko honto mi jogoto. Déjà ko ɗum yi'oton min mi ala e comment on appelle, mi ala groupe wi waɗowi birdi birdire, je suis pas dedans. Et beaucoup de choses, les gens m'envoient des messages pour faire, voilà, waɗu ɗum Paykun Saare, waɗu min ko idée an on. Allah no andi ko kanko tagi lan. Ko woni, ko sonji lan hande ko ɓernde an fof ko fii nenan. Tawata ɓen nodduɓe nenan, taƴini ɓe reedu, ɗum ɗon si mi wii weli lan, welaali lan. Ay ka aduna on ɗo, kala ko mi heɓi, lan weltani fii nenan on. Nenan yangike fii an, ɓe tampi fii an. Durant toute ma vie et sa vie, mi yiɗata ko tawata no iwri fee an, hara ko ko sonjata nenan. Ko ɗum non tun mi tawi, ay mi yalti nder ton, mi ƴetti téléphone ji an ɗi, mi wuɓɓini, mi tawi no satti an. Billahi wallahi tallahi. Allah dandu kala ɓiɗɗo gorko heɓude ɓernde tawata ko wullinoowo nene makko. E neniraaɓe non nodduɓe lan ɓen fow. Sabu na sa yi goɗɗo inni, mi ƴettima ɓiɗɗo an, bien entendu, andu ko nene ma yiɗuɗa. Hay gooto yiyata kulo sarjo e hoore laawol mo alaa nafa. Inna, min na mi wona e nene ma ka. Donc, dans ce sens, ça m'a touché au fond du cœur, parce que mi sikkuno wanaa ni yarata. Kadi non, si ɓe defeeruno lan ka maison centrale, haray no yon andu lan andu no buy weltotono, kono ko balɗe. Sabu na hande, lan andi e nder Lagine, so yi ari haa Charles White wii, ko min o woni ɗaɓɓutude mo faala nattugol lan. Haa wulada wowli, yon andu, hay si mi nafa nder ton, kono no woodi ko mi woni jonnude nder ton ko laaɓi. Honɗum woni ɗum? Ɓe wii ko e nder fampeteeɗe ɗen goɗɗe fiɗata, goɗɗe woopa. Ay, a waawataa feraade piiji tati ɗum ɗon fow perda. Ko ɗum ɓe nata, ko feretee kon fow woopata, ko e nder woopayɗe ɗen tappetee. Ay, exemple mi jonna on, sa fampike ɗo kaaƴe poore ɗiɗi, tati, wooday wootere hawrutunde e ko faalaɗaa kon. So on sikki non, on aray waɗon piiji tawɗi, waaway detrompugol Paykun Saare, on anndaa lan moƴƴa, sabu na anndunooɓe lan ɓen ɓaawo, ko on bo noddi lan, min mi hulataa ɗum. Min mi hulataa sabotage, parce que lan anndi ko woni kon ka hoore an, ko to wata ittude ɗum. Kono jama, en ndaari en tawi, Gineɓe goo no boni ɓernde. Sa yi Allah falli ndi leydi, tampini en. Ko Gineejo no miijanoo neɗɗo ko kaani. Ndaara tawa ko Paykun Saare miijantoɗaa maison centrale. A mi anndintinnay on si tawi Lagine aray sokeede. Ñande kala Paykun Saare soka. Ko nden ñande anndoton ka amen ko maa rewa. Insha Allah ko woni kon kadi ɗo piiji bus on anndira yeeso. E sukaaɓe kadi tawooɓe no noddude lan, e sooda connexion, nodda, hara no maapi. Je vois tout ça, mi yi'i inquiétude mon on, ɗon nodda, ɗon maapi, ɗon sonji ka ɓernde mon. Mais en fait, mi anndi kadi ko a honto mi wakkiloto jokkugol ɗe golle an ɗo. Mi wakkiloto. Hay hannde nun si lan desuduno accugol waɗugol vidéo, je m'encourage de plus pour faire. Parce que mi anndi haa honto tawata jama on hino maapi, no sonji ka ɓernde mum fii an. Et pourtant, je suis pas le seul Guinéen. Ɗan hiwro tonton Momo e tanti Kadiatou Momo. E ko ɗo kadi mi hiwroto Hajja Halimatu Dalen. Wallahi, billahi, tallahi, aduna. Ko goɗɗo noddi lan, yewti lan. Ay, ɓe nani nouvelle on, Paykun Saare arrêtama, tawi ɓe ñaamude, ɓe acciti ko ɓe ñaamata kon. Ɓe wulli. Parce que miijo maɓɓe ngon Paykun Saare, si naadaama ɗo e kaso, hay gooto waawataa mo yaltinde ton, sinaa ɲande Dumbuya ittaa e laamu. Ko ɗum wonnoo ka hakkille maɓɓe. Amin non, si Allahu Lanɗo on jaɓi, rien ne me fait reculer dans ces luttes. Alaa kadi huunde nde watta tawa ko yiɓɓe tun marɗaa. A taway wonde ɗa mari gaɲooɓe. Mi anndintina ɗo non tawa to mi muutagol. Kala annduɗo kupi vidéo an waɗi e page mum, supprimude. Si tawi wanaa e autorisation an ƴettuɗaa. Si a ƴetti vidéo an a waɗi e page ma, a landaaki lan. Ay tun ko ko boni miijuɗon. Hakkunde Allah mi aray tun mi déclenche ma droit d'auteur directement. Directement. Awa mo kala e kala mum e giɗo mum. Ko wakkilagol. Yiɓɓe e yiɓɓe e ayɓe. Ɓe wi'i, si goɗɗo heɓi yiɓɓe tun, gaɲooɓe alaa, haray on tigi maayu. Sabuna ɓe wi'i, wo maayaali, yahaali anndantaake. Hannde si tawi cuucal reedu an suusi lan taw addugol haa e frontière. Haray min nay taw lan tawa e ɓiɓɓe worɓe tawooɓe no darto. Ça c'est être homme. Billahi wallahi tallahi. Argol tawa e frontière, bo ɓe innama wala hino frontière on miɗo ɗo. Ɗum ɗon fenata. Argo, onon ɗo fof wonɓe waɗde ɗin vidéo, ɗon mo suusi waɗde ɗum. Qui ose de venir jusqu'à dans un frontière? Dire que wala miɗo ka frontière ɗo, hino ɗo preuve on, hombo e mon suusi? Hombo e mon suusi comme ay ko Paykun Saare woni waɗoowo buzz? Awa an ka gorko, a waɗata buzz, a waɗata, an a waɗay buzz. Jonna na buzz watta, iwi ka wonɗa to ngara haa e frontière la Guinée ina wala. Hino ɗo frontière on, hino frontière on, hino lan. A on suma non ande si ko buzz, si tawi ko réalité, ko ɗon tun mi landi ma. Faut jamais dire que voilà, ta ɗaɓɓu argument fus. Comme tu es homme, tu es fort, tu es l'homme, Paykun Saare fena an ko goonga haalata, ta jooɗo de ɓaawo ton. An kadi kupu biye, walla iwa ko iwata o, ara haa e frontière, wi'a wa jooni, abonné ɓe an ɓen e hino ɗo lan 30 kilomètres de Conakry. Ah, de la Guinée. Ndaara non on suma ko feƴƴata kon. On suma si tawi ka gorko, walla ka puissance, walla ka fort, anndoto. Awa jama, ɗum no tawa e ngorgu, e rasiragol. Yawgol ka ɗaɓɓitetee ko wonugol ɓiɗɗo gorko. Donc, c'est ça qui montre que l'homme, il faut être détracteur. Si tawi neɗɗo waawataa dimbugol leydi saa'i nde o faalaa, haray na o influenceur jo e nder ndin leydi. Bien entendu, menen si, hay Dumbuya ɗo, si mi faalaama mo dimbude nder ton, mi dimba e mo tawata kadi, il peut pas démentir. Donc, je rassure cela, et cette lutte que nous menons et que nous montrons notre supérieur dans la vitesse, ko hollugol jamaa on, fow ko fow, min wonaa ɗon ɗaɓɓiteede, mi suuɗaaki kadi. Suuɗaaki de, min mi suuɗotaako wonɗo lan ɗaɓɓutude. Sabu na ken ko ƴoyre, kono ken keti ken ko ɗayre. Aray kala maapiiɗo fii an, franchement, ça joue dans mon cœur. Mi anndi ɗo maapi, mi yiɗaano waɗugol ɗo vidéo, kono mi tawi ko maa mi waɗa, mi anndintinna on kadi, miɗo e jam. Problème heɓino, kono problème on kadi régli. Ɗum ɗon kadi non hulɓinaali Paykun Saare de. E kadi on nana e nder balɗe arayɗe ɗen ɗo, militaire ɓe buy wonirɓe o frontière ɗo ittete. Ɓunndu furdu ɗo. Donc, ça fait partie de notre lutte. Way, min haali. Paykun Saare kadi waɗata. Mi wi'i militaire ɓe buy waɗiraaɓe o frontière ɗo, ɓe yowtay ɓe. Mare mani to ɗon nani. Habbo ɗon décret on ka RTG. O anndi sa woni ɓiɗɗo gorko, a gaynay haaju. Kono si woni a gaynataa fus, sinda sa maayu. Ɓe wi'i sa heɓi boobo o wullata o bonnata, haray sinda sa war mo. Awa min ko mi waɗi ɗo kon, si Allahu lanɗo on jaɓi. E nder nde yontere ɗo e jonte ɗiɗi, militaire ɓe buy wonirɓe o frontière ɗo buy kadi yewtete. Ɗum ko mission Paykun Saare, golle moƴƴe. Terre à terre. Way, parce que mi ari haa ka frontière maɓɓe, ɓe waawaa lan naadude ka nder leydi maɓɓe. Ɓe empêche lan fii yo mi naatu, ɓe faalaa kadi ƴettugol lan en otage. Ɓe tawi ɓe gaynataa, ɓe tawi mbahe yaataa haɓɓaaki. Ɓe yo mi artu ka leydi am, mi feƴƴataa nder ton, a mukkanama bonataa. Kono e nder muuɗum, e nder ɗum ɗo, parce que nder ton, annduɓe ɓen no ɗon, on addaaɗo ɗon kesum. Yo jooɗo heɗo jooni si décret ittataa mo. Jooɗo heɗo ɗon ko feƴƴata kon, ndaaron si naa décret yewtata mo ɗon jooni. Parce que nanugol Paykun Saare, Charles White, procureur de la République on, Soi-disant procureur de la République. Ay o nani Paykun Saare nangama ka page makko o windi. Au lieu de vérifier l'information, ko ɗum waɗi aujourd'hui, c'est pas n'importe qui, hein. C'est pas n'importe qui. Charles White, ka page makko o windi. O wi bon, Paykun Saare est arrêté. Je vous vois. Il était, voilà, bel et bien dit. Paykun Saare est arrêté, ça reste telle personne et telle personne qui seront arrêtés. Awa a tanannaki. A tanannaki si tawi procureur o waɗi haa o gayni yimɓe ɓen addani lan capture on. Ay mi connecti ka téléphone nan. Ils sont supprimés, il a supprimé enfin. Mi Charles White wata lan darnude. Parce que mi haalana mo ko soro an andi kon, ko soro an mari kon, e gandal soro an no ɓuri soro makko. Kono si juuti laaɓay. Ko mi toroto tun kala ɓen anduɓe no wadde siga ko mi watta kon, si on tawi ko on andi kon worɓe. Jooni iwe leyɗe ka wonɗon ton, aron haa e frontière, wi'on voilà. Miɗo e frontière kaari. E hino lan, lan e tel kilomètre. E hino ɗo, c'est clair. On suma non ndaaron ko feƴƴata kon. Andon ko mbo woni gorko, ko mbo woni wona gorko. Donc moi, ce que je vais vous dire, soyez forts, soyez unis, soyez dignes, soyez des hommes de tous les temps, n'ayez pas peur. Avoir peur, c'est un problème. La peur, c'est l'ennemi de ton cœur. Dès que tu as peur, tu gâtes tout. Ɓiɗɗo gorko on ko yo wakkilo. Inchallahu, Paykun Saare no e juuɗe mon, lan halfini e mon, ko en gooto. Mi andi hande kadi, e ko haa on to mi waawata on jogitagol. Mi andina on kadi, kala tawoowo yi'i nde ande ɗo, maapinii mo, lan toro ma ya yaafo lan. Sabuna ko sabu an waɗi hande haa woɓɓe ronki ɗaanagol. Woɓɓe wulli haa gite ɗen ɓuuti. Woɓɓe maapi. Woɓɓe kadi yahi wi'i ko buzz. Kono ɓen ɗon fof mettal lan. Ko ɓe yelaniiɓe lan maison centrale. Si tawi ko mi andi kon mi yejjitaali. Si tawi ɗum ka ɓernde mon iwi. Hara ko ɗum woni annuyee mon on. Mi okki on e nder lebbi ɗiɗi haa tati. Si Allaahu Lanɗo on jaɓi, kala annduɗo miijike ɗum. Kala annduɗo ko ɗum miijanii lan, mi miijanaaki ma. Haray jama, wallaahi, billaahi, tallaahi, mi woowaa wondirgol. Ko laaɓi poste feƴƴay hakkunde an e ɓen. Ndaaron tawon kadi wanaa goɗɗo haalani on. On annday fow ko fow, kono fow wanaa gootum, parce que on anndi jama goo no ton. E jama, mi goɗɗo no winda ɗo wono, c'est très bien. Paykun Saare va aller à la maison centrale. Ndaare ɗo e ndaare ɗo vidéo ngo ino ɗo. Ino mo ɗo de, et puis na vidéo filmaaɗo de, walla posta. Ko vidéo en direct. Parce que no woodi Guinéenɓe tawɓe, ɓe yaali o vidéo ɗo goy. Anndi ɓe sikkuno ko sama kala. Min na sama kala de. Voilà. Vidéo on no ɗo, yi'uɓe ɓen yii, ɓe yiyaali ɓen kadi yiyaali. Senditeno yewtere nden yi'on. E hino ɗo e, ndaare ɗo. E hino. Très bien. Voilà, hino otooje Guinée ɗe. Ko honto woni en naadirde? Voilà. E ja. Menen men natta e gendarmerie de. Ɗo ko destination Guinée Conakry direct. Voilà, jama, sikkuɓe ɓen ko birdi birdi. Voilà. Na birdi birdi de. Aha. Ɗum ɗo ko terre à terre. Aha. Nodde non Charles White yo ɓe noddu mi, garde buy koye noddi lan ka frontière. J'ai reçu, j'ai recevoir des appels. Quel ɗon sikkuɗo min la haaja e ɗum ne? Je viens. Voilà. Voilà. Guinée Conakry direct. Oyi ga. Ah, ɗum ɗo, ɗum ɗo goɗɗo mo waɗi. Oyi plaque je ɗen. La fête de première barrage au Sénégal, la Guinée. Voilà. O ko barrage on ni. Pour les gens qui pensent que c'est de la bla bla. Aray ko nanoy ɗo wo ko ɗum. La fête de ba, on yiɗo frontière on, voilà. Voilà. Voilà la frontière. C'est pour vous rassurer que min na pagaille de ko woɓɓe inni ari la Guinée hara ko birdi birdi. Ah, ɗo, voilà. Ɗo ko preuve laaɓuɗo hino. Là, je passe la frontière. Donc là, à partir de là, à partir de là, ko e nder la Guinée mi woni. Ehe. Voilà. J'ai rentré en République de Guinée. Maintenant, à partir de là, si tawi ko ɓe on, yo mi anndu. Ka. Ah. Aha. Si tawi ko ɓe worɓe, ka ŋeƴƴude, haa mi ronka feƴƴude. Voilà. O yii, haray ko hittu galle mo. Charles White. Anni, min ɗo na mi artire, min mi arana e hoore am. Haa non mi yiya darnoowo lan. Yes. Aha. Voilà la deuxième frontière. Kala yelaniiɗo la maison centrale on tigi sofidete. Gasi, anndoyto min e Dumbuya, on mbo yahata maison centrale. Oyi ka. Donc c'est pour vous dire, ça blague pas. Voilà, ko e hoore ndu motor ɗo mi woni ƴawde. Si tawi ɗo, min on ɗo mi feƴƴoyay frontière o. Haray non itti ɗo. Ko nanoy ɗon wo ko ɗum nani. Si on noddi lan feƴƴaali, haray yandi taw mono, haray ko ɗum woni nder ton. Haray jama, so on wayri lan hannde, haray lan e combat men. On yii ka? Ouais. Voilà. Oyi ɗon ka duwaañi. Ah, jooni ɗo kadi yo ɓe yeddu, ay na frontière on déplace to. O yii. Minen goɗɗo no amen interdisude leydi amen ndin. Kala hulanɗo lan ko haaju mum. Ha? Voilà, awa yawori gila wara. CFA, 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 franc guinéen, hein? Franc guinéen, c'est combien? Ndaare ɗon. 66 000, 5 000 francs CFA. 5 000 francs CFA, 66 000. Y a pas pour 70 000. Ndaare ɗon. C'est ça, franc guinéen? Ça, franc guinéen, oui. Est-ce que ça, c'est franc guinéen, ça? Ah, ah. Franc guinéen, ça. Ah. C'est 60 combien? 66 000. Ok. Je vais prendre des monnaies ici. Ok, après, Voilà, c'est très clair. Jooni non, onon wonɓe inde ɓen, voilà, ceci, c'est comme ça. Jooni aree waɗon. On suma ndaaron kadi ko feƴƴata kon. C'est très clair. Donc, ko ɗum woni nder ton, min Paykun Saare, rien ne me fait peur. Insha Allahu, min, si président Cellou Dalein jaɓii, min naatiray ɗo voie terenga. Leydi men rewata. Hara kay no laaɓi pos. Leydi, he. Onon ɓe sukaaɓe fulɓe, on immoto suuson. Ɗaɓɓon ganndal lekki yawre. Tawata kala ka goɗɗo faala ma detestude, a janngataa ko bonigoy fii lorrugol goɗɗo. Kono kala ka goɗɗo naati e surface ma, humpitaa mo o tawa marsata. E lan weltanii Habib Fatako pour son aide aussi, parce que si neɗɗo waɗanii ma, wata yejjutu. E annde buy, si mi nodduno ɓe, mi inni ɓe mi waɗay ɗum ɗo, ɓe innayno mi waawataa waɗugol, ɓe innayno ko fenaande. Awa si Alla on jaɓi kadi, ɓuri ɗum ɗo kadi waɗay. Ɓuri ɗum ɗo kadi waɗay. Ko min haali. Donc ça soit clair. Andi, on ɗo waawi yawde ka Google, ndaaron kilométrage entre frontière la Guinée o e Dakar, ndaaron ko combien de kilomètres. Ɗon non ko par voiture, wonaa ngal dogineede. Tawa kadi ko ko laaɓi poste. Haray musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, lan weltanii on, on foppu mooɗon. Maapiiɓe, aanuɓe, miijotooɓe, tawata no sonji ka ɓernde mum. Paykun Saare, ɓe faalano mo naɓude maison centrale. Kono si Alla sokaama, a soketaake. Donc yo Alla wallu mo kala ka wontiri. Wonna des hommes forts. Mi yii kadi, je vois plusieurs choses que je peux pas dire. E ko mi innata tun mo kala e wakkilaare mum, e façon mum. E ko yen wakkilo en foppu men, fii en waawu anndugol ko feƴƴata kon ka leydi men. E mi yi'ay kadi buy no inna Paykun Saare, il faut vérifier ton source. Min source ji an ɗin ko clair. Parce que jonnayɓe lan ɓen source ji ɗin ka nder palais nder ton ɓe woni. Posez-vous des questions. Pourquoi waɗi 2 semaines meɗen haalude Mamadi Doumbouya no tappa o yaltaali nder ton? Ko ka o tawi Paykun Saare rasiri Guinéenɓe ɓe fop. Ça ne va pas au palais. O tawi ko ma o forsa o yalta nder ton. Kono hay grenade ko fera kon ka nder palais ton. Haa ɓaawo woɓɓe sumi. Yaltay. Billay wallay tallay. Ko mi anndintinta on ɗo tun fii commandant Ali. Ko honɗum ɓe nanngiri commandant Ali, ɓe naɓi mo haa ka Mamadi Doumbouya. Ɓe inni o commandant Ali no anndi arɓe ɓen feri grenade ka nder palais nder ton attaque mo. Ɓe inni ko ɗum ɓe nanngiri Ali e Kissidougou. Ko ko laaɓi pos. Ay non ɓe hiɗon faala démentisude ɗum. Mi yi'a kadi des bêtes mal intentionnés veulent démentir cela. Laaɓanay on. E nder on unité ɗon kadi, on lannditaaki ko fii honɗum ɓe darniri sooriiɓe goo ka. C'est clair. Il y avait un garde de Lansana Conté qui était là déjà, que je vais montrer tout de suite là. Ndaaron ɗo, ino ɗo, ɗo kadi ko arrêta ɗo en. Piiji buy no nder ton tawayɗi. Min mi hollay on preuve. Tawata no laaɓi pos. On hannde ɓe yaltinde ɗo ay vidéo ka tawata Alpha Condé force spéciale on. Hiɓe yewta ko honno ɓe darniri mo. Foppu no anndi ɗum ɗon, he. Ndaare mo ɗo. Fewndo ɗo ni, oo ɗo kadi no darna. E hino mo ɗo. C'est une promotion que tout le monde connaît bien. Très bien. O yi'i 854 kilomètres. Ndaara non garan ɗum ɗo, 854 kilomètres, Paykun Saare no dogina oto. E hino ɗo lan ka nder oto an. Tawowo kadi ko waɗa ɗo barki. Walli payngal saare o heɓi ngal ɗo, o wallay lan kadi mi heɓa ɓuri ngal. Ay ɓe wi'i, o moƴƴuɓe ɓen waawa bolonda bonɗo. 850 kilomètres. Min e suuɗotaako gaño an. Ñande kala mi suuɗi gaño an nde ñande yo Allah ƴettitan. Suuɗotaako gooto. Yo Allah wallu en. Awa jama, piiji buy no feƴƴude Conakry. On anndi ɓe yoɓi yimɓe tawayɓe. Ɓen aynaaɓe ayɓe an quoi, parce que nde lan yi'a ɓe ƴetta vidéo ji an naada ton hara ɓe waɗana lan promotion. La weltani ɓe vrai, vrai. Mais ce qui reste clair, ko mi anndintinta on tun, piiji ɗin laaɓanay Gineyenɓe ɓen. Mo innuɓe ɓen fof Mamadi Doumbouya fellaaka. Ñande goo e tanji ɗin laaɓanay on poy, ko mi haalani on kon kadi aray. Ɓe no rekiritaaɓe ɗo no créer faux compte oy, no ara commenter ka page an, yenna lan, annditee ɗo fus on waawataa détraquude e programme ji an ɗin. Mi aray kadi mi jonna info ji ɓurɗi ɗin foorude e fee Bala Samura. Min haalan ma. Hannde kadi ko min tun kadi fewndo ɗo. Wonɗo waɗoowo vidéo ji e nder République de Guinée, waawɗo wowlugol haa Mamadi Doumbouya yalta ka nder palais. Min tun. Donc, ça aussi, c'est être l'homme le plus fort de sa génération. Je suis le seul qui peut pousser un pignon. Haa tawata Mamadi Doumbouya yalta e faale démentisugol ɗum. Hara le mo anndi ko goonga. Pa, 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 pa. He! Guinéen, jooɗe heɗude lolla min e CNRD. Nani? Hakkunde e Allah. Ko mi huwata kon Mamadi Doumbouya. Ko Afrique fop wolay fii ɗum. Si Allahu lanɗo jaɓi, et je remercie Maître Amadou Bella, et je remercie toutes les personnes déjà qui ont dit de faire cette vidéo, et je remercie aussi toutes personnes qui sont inquiets. Hay yalaniiɓe lan ɓen non maison centrale, ono mi yarlanaaki on de, billahi, ɗum ɗon si mi fenani on ko mi ɓii bambi. He, ɗum ɗon on mi yaafaaki few. Kala yalaniiɗo lan naatugol maison centrale, si Allahu lanɗo on jaɓi, a, mi yarlanaaki ma ɗum ɗon. E jama, teewu mbabba ka ka wuli ɗon ƴakkete. Kono ara haa wi'a, he, ay ɗon boni ɓernde few. Hakkunde e Allah. E yo Paykun Saare maison centrale. Awa on beppu. Paykun Saare naadaaka maison centrale nani. Ko ɗum wonno faale mo. Ɗum wonno miijo mon. Awa miijo mon ngon boni. Usmaani Gaawal no dansa no welti. Min, he, dansa kuruma en fof no nodda no welti. He, on a arrêté ce petit-là. He, comment on l'a arrêté? On gaynaali. Ay tun, on laaɓani aduna on, ko min woni beebinayɗo on on. Awa ko faala ɗon kon laataaki de. Awa préparé kadi. Préparé. Si Allah on jaɓi, ko ɓuri ɗum ɗo waɗde faya kadi waɗay. Tawata kadi ko ratatata. Hakkunde Allah. Ko ratatata mi waɗata on. Sa woni blogueurjo, waɗoowo vidéo, tata wata déplacude leydi. Anndu an on haray ka beppeeri. Voilà, c'est ça. Paykun Saare ngal, payngal labangal, nantungal innde. Si Allah lanɗo on jaɓi, min on ɗo mi ari haa ka frontière. Laaɓi pos. Preuve ji no woodi. Mi darnaama kadi, ɓe waawaa lan deferude. Maison centrale, ɓe tawi marsata parce que ka rewa ton, ɓe tawi wata marsude. Ɗum ɗon kadi c'est trop homme fort. Si Allah on jaɓi kadi suite ji ɓuri ɗum ɗo kadi aray. Ko ɗum won nder ton. Haray buy no darna ni, taway ɓe hino huli hakkunde an e Allah. Mi anndi ngu laamu ɗo hino décidi ko ɓe décidi kon. Kono ko Allah reeni lan, na kamɓe. Donc, aray la weltano soro am moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ɗum ɗon, je n'oublie pas. Je salue ce vieux père, l'homme le plus fort de tous les temps de sa génération. Donc, je vous big up, grand-père. Ɓe wi'ino baaba, sa haykaali ko anndiraɗaa kon. Ɓe wi'i e aduna on, aduna ma on yo suka. Jento nana, sa anndiraama bonfo, ko satti wo ko sattita. Hay kumo de. Wo ñande goo on bonfo mo falotoɗaa. Ñande goo a heɓa hay si ko fintoori ko ukka nder ton. Nani? Haray ko teddungal e mooɗon. Onon wonɓe noddude fop, tawa no maapi. On faami ne? Hara no maapi. No aani, no sonji. Aray Paykun Saare anndintinni on himo e jam. Fus waɗa lan. Hanki wano o leer ɗo, hari meɗen joɗɗina ka frontière la Guinée. Tout simplement, ay meɗen faalano feƴƴude. Ɓe men feƴƴata. Ɓe faalano ko aretugol lan, tawa nun si sabu alaa, ɓe deferan mi ka maison centrale. Ɓe non naatuɓe la Guinée fow nanga. Mi wolana on de, e hino no ɓe nangira. Ɓen ɗon fow ko kaydi la Guinée ɓe naatiri. Min non ɗum ɗo, si Allah jaɓi, mi naatirta ɗum e leydi la Guinée. Si ɓe yiruno lan non oɗo, ko hakkunde an e Allah aray no fewndo ɗo Paykun Saare no maison centrale. Kono ay na ɗum ɓe yiri lan. Wana mi République Guinéen. Ɓe tawi alaa ko ɓe waawani paygal ngal. Nangaɓe la Guinée fow de, sina ka nder territoire Conakry ton. On faami ne? Sina wonɓe ɓen ka nder territoire ton. E Jije, viens là. Oyi, ɓeɗo fow hanki wallitino moƴƴa à travers mon arrestation là. J'avais bien arbitré, non? Donc, il faut saluer mes fans. Il y a plus que 4000 personnes qui nous suivent ici à travers les problèmes d'hier. Ok. Donc voilà. C'est un champion aussi qui est là, qui salue tout le monde. Allez, big up à tous ceux qui suivent actuellement Paykun Saare, Alaska. Donc, c'est mes soldats ici. RDK. Ok. Donc voilà, c'est des soldats déjà qui ont été sur place, qui étaient très forts, franchement. Hakkunde Allah. Billahi wallahi tallahi. He, jama. Soori Gine ko ɓe woni kon bette ɓe alaa choix. Nanga ɓe fof la Gine. Si ɓe innima ɓe nangay citoyen jo jogitiiɗo kaydi ailleurs en République de Guinée, tata consulat no andi fii ma, walla tata koye frontière arɗa, min ko hanki mi andi ɗum, ɓe wata ma darnude si na citoyen jo leydi ndin. Ko ɓe wawi wi'ugol ma, a natata nder ton. He! Kono hanki ja, si ɗum laatino, arayno buya mon no ton. Hari ɗon faala jaami yaw ka maison centrale ne. Awa. Awa onon e anni e mon bonɗo on, Allah jonnuto yo ñaamuɓe ƴiiƴan kose. Une telle méchanceté. E yo Paykun Saare maison centrale, a fafro. Ça ne marche pas, hein. Donc, Mamadi Doumbouya son dansuno ka palais. Min ni on ɓe no nodda téléphone ji. Ɓe no jogiti talki walkiji photoji wa koye maɓɓe ɗe minnuma. Ka Paykun Saare arno ɗon. Allô, allô, voilà, c'est comment? Oh, ii! Min ne jaka, e jano miɗo yitte o frontière. Jama, téléphone ji ɗin no noddire partout. Allô, allô, voilà, commandant, Paykun Saare là, te. Min ni he, hay Bassirou Diallo nodduno ɗo. Ministre de la sécurité on, hay kanko nodduno. Kono ko tappa kon fof, hay tawi wona kaydi la Guinée mi jogiti. Ɓe tawi c'est impossible. Ayna ɓe defeera e goɗɗo e hoore truc. Kadi non ko mi haali kon kadi, je retiens, hein. Sikkuɓe ɓen, c'est pour tourner la page. Je rassure les Guinéens. Mamadi Doumbouya a reçu un balle. J'ai des preuves, hein. Mi firtaali de. Eyo, sikkuɓe ɓen awa ko ɗum waɗa ɗo, wona ɗum de. Ɗum ɗon kadi min Paykun Saare ko min haali, mi firtaali. Mi wi'i, mi fillito kadi. Min wowli. Mi wi'i Mamadi Doumbouya fellaama ka koyngal, grenade feraama kadi ko nder palais ton. Ɗum mi ittitaali ɗum de. Min mi tournata page aduna ko mi haali kon. Hay laakara hewta, mi wi'ay ko min haali. Ɗum ɗon na fii yo goɗɗo welto walla yo mono. Ɗum na tournugol page walla watta page ko laaɓi pas non. Ko min haali e je retiens. Annduɓe ɓen kadi information ji ɗi ñande goo ɓe yaltinay. Ay ɓe wi'i, hay ko Alpha Condé waɗanoo kon ko feƴƴino yaltude ni ni ka. Moy nano ɗum ɗo waɗuno, o sikkayno ko fenaande. Kono ɗum ɗo yalti hannde ka na min yaltini. Kono yalti, yalti de. Aha, mare moƴƴa ma annditolon. Annditon ñande goo yaltoyay kadi. E hino ɗo, ɗum ɗo wanaa min yaltini ka. Ɗum ɗo wanaa min yaltini. O yi ka Alpha Condé nanga. O yi ka. Personne. Je dis. C'est pour le peuple, c'est tout. Voilà, on nani? Mi haalani no min ni Mamadi Doumbouya tawa kay nanguɓe Alpha Condé ɓen de. Je l'avais dit, je l'avais prévenu. Min ni Mamadi Doumbouya tawa kay nanguɓe ɓen Alpha Condé. O vidéo ɗon no laaɓi poy, ndaare ɗo. Ey no nanguɓe ɓen Alpha Condé, o yii. O vidéo ɗo ko keso pul. E hino. O yii, ay, c'est mission ka. O yii mo tappana ɓe ga tabal. O yii ɗo Alpha Condé, hay chemise makko on ta furuwa saki ka. E ɗum, awa ko mi haalani on kon kay ɗa Mamadi Doumbouya tappaama. O fellaama e koyngal ñande goo yalta e ka ɓe wonno haɓɓande bande. Fotooji ɗi yaltay goy. Fotooji ɗi yaltay ka Mamadi Doumbouya wona taaraneede bande. Kono, habbe tun, jamaa on ta hawju mo innu non ɗum ɗo yaltay, on sikkayno ko sama kala. Ndaare ɗo. Hey. Oy mo sonkana ɓe ga. Ɗum ɗo ko le 5 septembre ni. Hakkunde mon e Allah. Arɓe coup d'État no jooɗo e jullere. Arɓe waɗugol coup d'État no jooɗo e jullere ɓaaro. Ndaare ɗo e julla. He, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Lagine. En jittay ko jiiɓi kon. Si ndi liwlitaaka e hoore Paykun Saare. Arɗo waɗugol coup d'État no jooɗo e jullere, hey. Hey. On hika. On anndi non ɗi kameraaji wonnooɗi ka nder palais ɗo. Woɓɓe wii ɗum ɗo ga ko hôtel Kalum. Vous voyez? Kono ɗum ɗo hino yaltude parce que Mamadi Doumbouya hino sikkude ɗum ɗo fof hari sunnanooma. Jama on no jogi e. Jama on no jogi tippiiji ɗin. On yaani miɗo ka buruure ka. Vous voyez? Hani lan ka buruure ga. Salla jaɓiile. Ko mi woni kon ɗaɓɓude mi heɓay. Ko mi woni kon ɗaɓɓude mi heɓay net. Mi heɓay ko mi faalaa kon. Hakkunde Allah. Ah, ay vidéo yalti ɓe nay ko fenaande. Ndaare ɗo. O vidéo ɗo ko le 5 septembre ni e. Ñande ɓe ɓe waɗi Alpha Condé coup d'État. On anndi jama, il faut que les gens comprennent que y a beaucoup de choses. Min ni on ɓe wonɓe la yennude ɗo fop, ko ɓe Doumbouya yoɓi walla CNRD jogitiiɓe faux compte ji, no yennude Paykun Saare. E taw yejjutu force spéciale on de suudinoke. Yenne la haa ka faala ɗon o. He. O yiɗa yimɓe ɓen no maapi moƴƴa fiyan. Yimɓe ɓen no maapi trop même, trop même. Billahi. Trop même. Il y a beaucoup de personnes qui sont inquiets, quoi. Trop même. Pou, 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 pou. Allô? Oui, allô? Oui, on a, ça va? Ça va un peu. Ça va. Ay jam. Jam tun? Hono waɗi? Ça va, là, en direct, mi nodditoyte nani, mi waawi woni libre. Ok, ok, problème. Merci. Ok, chers Guinéens, chers compatriotes, piiji buy ɗo no yaltude nani. Yimɓe buy no maapi no noddude lan ni, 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 des proches qui sont là, qui m'appellent. O yika? No coup d'État waɗiri, ɗum fof yaltay, jama on yi'a. Kala ko mi haalani on fee Mamadi Doumbouya. Si ɗon faalaa hoolo ɗon fewndo ɗoo, si ɗon faalaa accon ɗon fii ɲande goo. On faami ne? Kono ɗoo kadi laaɓoyay. Ok, ay ɗoo jamaa no noddude ɗoo wata wonde. Haray jamaa, ay wana joɗɗingol on ɗoo tun. E Paykun Saare libre. Allo. Ke nani, jamaa noddude moƴƴa. Onon wonɓe noddude fof, haray ko mi toroto kala yiɗuɗo lan mapani lan hawruɗo e o vidéo ɗoo. Miɗo toro ma partagugol mo. Fii ɓe wonɓe noddude hara no maapi, fii heɓugol nouvelle ji an. Yo ɓe anndu haray Paykun Saare no e jan. Himo woni free. Hay fus waɗaa lan. E mi nangano ka frontière la Guinée. Ɓe jaggi lan ɗon ko yaata heure ji. Après, je suis libéré. Mi artiri ga intervention ji bus waɗi e nder muɗum. Donc, la weltano Tidjane la puissance, la weltano kala waɗɗo interview e intervention e nder muraadu ndun, y a pas de problème. E mi sikki, frontière on kan ɗun non yeddaaka ka, y a pas de problème. Ɲande goo kadi yaltoyay, tawon ko ɗun woni nder ton. Haray mo kala ko yo wakkilo. Donc, je suis très content des personnes qui sont franchement inquiets pour moi. E ko mi innata tun, ha, ɓe yelaniiɓe lan yahugol maison centrale. Mi yarlanaaki on. Ay, hay fus mi bonna on. Alaa hay fus ko mi ɲawlii on. Onon non innuɓe ɓen kadi, Paykun Saare heɓii ko foddi. He? He Allah. Eppi ɗon boni annuye. Nane jamaa goɗɗo yelano ma. Ɓe innuɓe wo kun Paykun le mal éduqué. Si la metteta ndaara. Kono ko waɗi haa wowluɗaa kon ɗun. Min ɗoo mi yarlanaaki ma e. C'est clair. Haray ko ɗun woni nder ton. Soyez fort, soyez digne, soyez unis. Mi nani kadi fenooru no fena. O yewtidi e miɲan an, yewtidi e baaben an, o Paykun Saare ko woni ko wanaa gonga. Jooni o démenti si o ina wanaa ka frontière wona. Andi jamaa, Yadzan, aujourd'hui, j'ai quel motif pour faire un buzz? Honɗun? Pour quelle raison? Pour faire un buzz? Buzz lan ka frontière? Ha? Ah, jooni so yi'a aray goy. Mo innuno o vidéo Alpha Condé ɗo yaltay, on hoolotanooko. Kono min ɗon e saayiji aray, ɲande goo, ko mi wi'i ko Mamadi Doumbouya o fellaama. Min naali dey o waraama. J'ai bien précisé. Min ni yaltay. E image makko ɗi sakkiti ɗon yiide ɗin kadi. Visage makko on, on yi'ani hoore mon no wa'i non. Kono, ay tun Mamadi Doumbouya no yoɓi fenayɓe, komanta, winda documentji, documentji. On jaaraama, parce que hakkunde en e Alla ɓen wonɓe windude ɗo fii Mamadi Doumbouya fop. Kala mo yiɗon ɗo, on taway on tigi ko faux compte mari, a taway compte on ko 2021 walla 2022 créa, tawa kadi compte on ara hay profilji tati walla jowi. Kono, ɓe wonnooɓe kadi siññinagol, inna Paykun Saare nanngaama heɓi ko foddi. Annditee mo kala e kala mum. Miijo mon ngon Alla sokkay ɗum e nder mon. Si Allahu lanɗo on jaɓi, c'est clair. Haray ko ɗum woni nder ton. A weltani on. Haray en foppu men koye gootum. Aananɓe lamɓe fow. Hay mi alaa goy gaño. Min Paykun Saare, j'ai pas d'ennemi ici. Parce que hay ɓe détesté ɓe lan, ɓe ndaaray lan. Donc woɓɓe, goɗɗo addani lan ɗo vocal, o wi'i, e Alla si Paykun Saare sokaama mi wayray ndaarugol Facebook. Awa Paykun Saare sokaaka nani. Haray kadi soodu connexion mara. Payngal ngal no addori, ko yonata yok, mankata. E Sarlu Wayti mi frappima taw premier coup on. Mi aray kadi frappugol ma deuxième coup. Mi frappete ka troisième coup laaɓa pos. Voilà, ayni ɗa ɗaɓɓutude la, mi ari haa ka frontière la Guinée. A huli taw e mi yaw Conakry. Ay ɓe yii ɗo soro an taw ɓe maapi. Hakkunde Yalla billahi wa. Ay ɓe yii lan taw ɓe maapi. Ɓe yii, payngal saare. Voilà. He, ɓiɓɓe worɓe imme wakkilo ɗon. Donc, hiɗa waawi innude Paykun Saare nanngaaka ne, ko an anndi ko honɗun e avis e honɗun preuve marɗa. Kono do, a waatay nda Paykun Saare alaa yaaka frontière ka. An non kadi ko ɓiɗɗo gorko yaagal. Annduɓe ɓen non Paykun Saare nanngaama, ɓen kay no anndi ko réel ko goonga, wanaa fenaande, parce que Paykun Saare haa hannde o fenaali fii waɗugol buzz. Sa anndiraaka huunde, sa anndiraaka fenaande, fenaande marsataa e hoore ma, musiɓɓe. Haray ko ɗum woni nder ton, on fof mon ɗon weltana. Miɗo ƴetti fii mon. Kala arɗo yo vidéo ɗo yo partage mo. Mi yiɗo buy kadi waɗani lan ɗo étoile. Onon kadi on jaaraama fii ko waɗɗon kon. Et franchement, nous sommes très contents. On se retrouve tout le temps. Et à partir de 18 heures, mi hota buy kadi noddi lan inni mi iwu ga, mi hota Dakar. Sa dogi mayde ko mayde tawata. Sa dogi mayde a ƴawi e avion a taway mayde dow ton. Si ko e métro ƴawɗa a taway mayde nder ton. Hey, mi dogata keri, mi doga poliisi. Hakkunden e Allah. Mi waawataa dogude keri ko mi tawri soro an e pati an. Min na mi remata. Mi ronka kadi dartagol poliisi. Ay, poliisi na tippiiɓe ko moƴƴinaaɓe. Min ɓii huɗaaɗo ko cuuɗi poliisi. Min o, mi waawataa dogude keri e himpaare. Mi doga poliisi. Mi waawataa ɗum. Haray poliisi ɗen siini. Ko onon anndi ko faalaa. Tawi ɗo ko boni faalɗo, yo Allah fallu on. Haray ko ɗum musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude. On foppu mon hiɗon weltana. Et je vous souhaite une excellente soirée. Min ɗo wanaa buzz. Mi yahi, na fii yimɓe no ndaarde ɗo guluuje, guluuje, luttinta lan ɗo. Duuɓi 4 ni no fokkiti Paykun Saare no waɗde vidéo. E lan humpa kadi on waɗoowo vidéo, waɗoowo ko mi watta kon. Lan humpa on, aro haa e frontière la Guinée, inna miɗo ɗo hara mo ɗaɓɓiteede. Je vous embrasse. On se retrouve demain soir à partir de 18 heures peut-être. Bye bye. Si en yidaali janngo, en yiday faɗɗi janngo. Merci beaucoup.